Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутскоме валтӥсез бордысен. Элькунын ёросъёслы но депутат кенешъёслы тӧроосты быръёнъёс кутскизы. Юкаменскысь депутатъёслэн кенешсылэн сессияз вуылӥз Юргис Алексеев. Нош Светлана Добрякова тодӥз, ма муген кынмам висёнлы чотскизы Хохряки нылпи садысь пиналъёс. Татын бадӟымез группа карантинэ ворсамын. Со одӥгез шаеръя куинь ворсам группаос пӧлысь. Нош егитъёс палэзяло. Элькунамы куатетӥез калык куспо фестиваль азьланьтӥське. Нырысетӥ нуналаз куноос тодматскизы ингож бамъёсын но миф суредъёсын. Туннэ Удмуртиын ужазы «Радор» ассоциацилэн ёзчиосыз. Та огазеяськон быдэс Россиысь сюрес лэсьтӥсьёсты огазея. Дорамы вуэмъёсты нырысь ик тунсыкъяськытэ кунлэн но ужбергатӥсьёслэн огазе ужамзы. Россия улосъёс понна та амал выль луэ ке, шаермы дышетыны но быгатэ ини. Тазьы лэсьтӥськизы Кам но Буй шуръёс вамен выжъёс. Проектлэн огъя дуныз 14 миллиард манет. Та дырлы ужъёс йылпумъясько ни, лэсьтӥськисьёс выж вамен выжисьёс понна дун тырон интыос но пуктӥзы. Но транспортъя но сюрес возёсъя элькун министр пусйиз, толэзь ӵоже коньдон тыроно уз луы, бӧрысь 250 манет котыр дун юнматэмын луоз. Кам шур вамен потыны ватсаса эшшо 100 манет сылоз Буй вамен выжон сюрес. Туннэ пумиськонын ик шараяськиз Ижкарез шуды ӝужан палтӥ котыртӥсь сюрес проектъя дун. Та ужез вормон понна 40 миллиард манет кулэ. Ӵуказе ини ӵектос сярысь Москваын верамын луоз. ОСАГО полистэк ветлӥсьёс кык поллы йылӥзы, пусъё ГИБДД-ын. Мынӥсь ар ӵоже шаерысь сюресъёс вылын страховкатэк 21 сюрс водительёс шараямын. Та лыдпусэз нырысь ик герӟало полислэн дуныныз, со кык поллы йылӥз. Озьы али гинэ руль сьӧры пуксем муртлы ОСАГО понна 10 сюрслэсь ятыр тыроно луэ. Нош стаж вань ке, 7 сюрс котыр. Соин ик тросэз понна капчигес штраф тырыны, со уго 800 манет. Вылаз ик полисэз ватсаса юрттэтъёстэк басьтыны но уг луы, яке тазалыкез страховать кароно, яке лемтэйёслэсь утиськоно. Со сяна, котькытын черодъёс. Нош интернет пыр куриськонъёсты уг куто, озьы бере электрон полис уг сёто. Югдур воштӥськыны кулэ вуоно арысен. Кун Думаын кутэмын, табере вань компаниос электрон полисъёс сётъяны кулэ. Югдурез чаклалоз автостраховщикъёслэн огазеяськонзы. Элькунын ёросъёслы но депутат кенешъёслы тӧроосты быръёнъёс кутскизы. Туннэ Глазов, Красногорск, Ува, Сьӧлта но Сарапул ёрос кенешъёслэн сессиоссы ортчизы. Толон тодмо луиз Вотка, Эгра, Кизнер, Можга, Сюмси но Юкаменск ёросъёслэн кивалтӥсьёссы. Эгра ёросын сяна муниципал кылдытэтъёслы тӧроос азьвылъёсыз ик быръемын. Эгра ёросэн матысь вить аръёсы кивалтоз Татьяна Чуракова. Юкаменск ёрослэн но йырыз ӧз воштӥськы, депутатъёс тӧрое быръизы Борис Востриковез. Ёросысь депутатъёслэн кенешсылэн сессияз вуылӥз Юргис Алексеев. Юкаменск ёрос кенешлэн выль ӧтчамаз 22 депутатъёс быръемын. Кенеше куинь партиос пыризы. Тужгес но трос мандатъёс басьтӥзы «Единая Россия» партилэн ёзчиосыз. Ёрослы но депутатъёслэн кенешсылы тӧрое кандидатъёс та партилэсь гинэ вал. Соосты эскеризы но быръизы фракцилэн кенешоназ, соослы озьы ик дурбасьтӥз «Единая Россия» партилэн улосвыл ёзэтэз но. Депутатъёс кылзӥсько решенизэс и быръё сыӵе кандидатъёсты, кудъёсыз туннэ именно быгатозы ёросэз азьлань карыны, шуом, юрттыны, и калыклы, кудӥз соосты доверие сётӥз, и ӵошен ужаны, чтобы азинтыны асьме элькунэз. Быръёнъёс ортчизы лушкем куара сётыса. Депутатъёслэн кенешсылы тӧрое быръемын ёросысь тужгес но бадӟымез гурт предприятилэн «Куркан» возёслэн кивалтӥсез Булат Абашев. Солэн кандидатураез понна пумит луизы кыкез гинэ депутатъёс. Муниципал кылдытэтлы тӧро но огкылысь сямен быръемын. Матысь вить аръёс ӵоже ёросэн кивалтыны депутатъёс нош ик оскизы Борис Востриковлы. Первоочередные задачи на ближайшее время — это, естественно, подготовиться к зимовке скота. Это, естественно, войти очень плавно, без проблем, в отопительный сезон, ну и продолжать ту работу, которая была, который сделан был задел. Вуоно арняе ёросысь муниципал кылдытэтъёслэн сессиоссы ортчылозы, тямыс гурт поселениослы тӧроосты быръёзы. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шуныт сётэмын Ижкарысь ваньмаз сямен мерлыко юртъёсын 96 процентаз улон коркаосы, ивортӥзы УКС-ын. Соин ӵош туннэ нуналлы кезьыт 93 юртъёсын, нош 71-аз ӧвӧл вузы. УКС-ын иворто: коркаосын шунытсы ӧвӧл, сое сётон вакытэ гумыос пасяськемен сэрен. Таӵе учыръёсы соку ик бригада потэ. Та вакытэ 22 бригада ужа, тыршо шутэтскон нуналъёсты чаклатэк. Ижкарысь вань юртъёсын шуныт сётэмын луыны кулэ 28-тӥ куарусёнэ. Нош ӵуказе элькунамы коммунальной удысын кат тӥян учыръёсъя телефон герӟет радъяськоз. Котькудӥз юанъёсын вазиськыны быгатоз прокуратураысь, кун жилинспекциысь, кужымъя но ЖКХ-я министерствоысь, Ижкар администрациысь, Удмурт коммунальной сэзнэт но Удмурт энергосбыт огазеяськонъёсысь ӧнерчиослы. Жингыртыны луоз Россиысь Президентлэн улосвыл приёмнояз 14 часысен 16 часозь. Вуоно арын шаерамы бадӟым саклык висъямын луоз пыктос висёнъёслы. Туннэ статистикая котькудӥз 47-тӥ улосчимы онкодиспансерын учётын сылэ. Соин нимысьтыз саклык висъяно аляны кутскемезлэсь азьло висёнэз шараянлы. Уж нуиськыны кулэ ёросъёсын но, гуртъёсын но. Ӵапак туннэ эмтодонъёссэс но быгатонлыкъёссэс эскеризы фельдшеръёслэсь, соос куспын вожвылъяськон ортчиз. Сцена вылын актёр но фельдшер. Эмчилы кусып шедьтоно адямиен, валэктоно эмэскеронъёсты одно ик ортчоно шуыса. Нош гуртын со бадӟым ужпум. Ӵемысь татын улӥсьёслэсь висён сярысь ортчоз ай шуэмзэс кылоно. Вожвылъяськонэ ньыль ёросъёсысь командаос пыриськизы. Жюри нимысьтыз эскере висёнъёсты шараянзы быгатэмзэс но. Таӵе вожвылъяськон тестъёс пыр вань ёросъёс потозы. Нимысьтыз саклык висъяськоз уйпалась эмчиосы. Ӵапак татын Глазов но Юкаменск палан онковисёнъёс тросэнгес пусъемын. Озьы ик тазалыкез утёнъя министерствоын оскытӥзы: ёросъёсы вуоно арын но онкодесантъёс поталозы. Нош ёрос куспо центръёс но элькун больницаос диагностикая ватсаса эмоборудование басьтозы. Элькунамы кынман висёнэн пусъем учыръёс йыло. Али ог 40 процентлы эпидеми гож ортчемын. Тужгес но трос висё Грах, Кияса, Красногорск, Сюмси, Дэри ёросъёсын. Шаерысьтымы нылпи садъёсысь куинь группаос но школаосысь куинь классъёс карантинэ пытсамын. Дэри ёросысь Якшур гуртысь нылпи садысь пытсам группа усьтӥськиз ини. Али карантин Хохряки нылпи садысь бадӟым группа. Азьланьтоз Светлана Добрякова. Дэри ёросысь Хохряки нылпи садысь бадӟым группа кынман висёнэн сэрен карантинэ ворсамын. Та дыре воспитательёслэн трос ужзы. Вань шудонъёсты нимысьтыз миськон суретэн гылтоно. Сизьым нунал ӵоже висёнлэн пытьыез ик кыльыны кулэ ӧвӧл. Озьы ик спальняысь гожтӥськом, постельный бельёез воштӥськом. Соосты раз пиналъёс висьыны усизы бере, отын всё равно микробъёс кылемын, ми соосты воштӥськом. Озьы ик выжъёсты миськиськом дезинфицирующий растворен. Кварцевый лампамы милям включить тӥськом. Та группаын огдыре 30 процентэз нылпиос висьыны кутскизы. Садикын ужасьёс понна со валантэм. Нылпи садын котькуд воспитательлэн ужан раздыкез пусъемын, нимысьтыз инты тазалыкез утёнлы висъямын. Шор группаын тани котькудаз сямен пиналъёс пӧртэм процедураосты ортчо. Карантинэ ми кылем арын пиналъёсмы нырысьсэ ар ветлыку, соос как адаптационный период, соку ӵемгес милям висизы, тас милям сразу домашний пиналъёс лыктӥзы вал. Туэ мон ӧй шуысал, что пиналъёсмы висё, милям списокмы 30 пинал, ветло 22, 23. Нылпи садысь эмчилэн чакланъёсызъя, куазь шуак воштӥськемен бадӟым группаын сыӵе югдур кылдӥз. Со сяна, гужем ӵоже пиналъёслэн режимзы воштӥське. Нылпи садын мугор мукет улонлы тупатскыны кулэ, ӵемысь иммунитет сое уг вормы. Висёнлэсь вӧлмонзэ куспетӥ карон понна ик бадӟым группаын сизьым нуналлы карантин ялӥзы. Нош мукетъёсызлы али грипплэсь вакцина пуктыло. Вакцина даёт хороший иммунитет на год. Вырабатывается интерферон человеческий при помощи этой прививки. Нылпи садын 212 пиналъёссы. Туннэ нуналлы 40-эзлэсь тросэзлы прививка пуктэмын ини. Та эмужрад анай-атайёслэсь юаса ортчытӥське. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Приволжск федерал округысь кадет корпусъёс фестивале люкаськозы. Ужрад ортчоз Воткинскын та арня пумын. Дорамы вуыны кулэ Татарстанысь, Башкириысь, Нижегородской улосъёсысь кадетъёс. Кык нунал ӵоже пӧртэм пумо вожвылъяськонъёсын кужымзэс возьматозы, визьзэс сыналозы. Нош йылпумъянъёсъя татын ик верамын луоз, кудӥз кадет корпус устогес. Чингылиосын эктон азьвыл аръёсы сямен ик луоз «Италмас» кун ансамбльлэн репертуараз. Со сярысь ивортӥз Удмурт кун филармонилэн кивалтӥсез Алексей Фомин. Шугъяськонъёс кылдӥзы тулыспалэ, ӵапак соку кивалтэтлэн ужкагаз кутэмын вал. «Италмас» ансамбльлэсь кивалтӥсезлэсь ужзэ быдэсъяны кутскиз Алексей Фомин. Та ужкагазлы пумит мукетыз потӥз. Анатолий Мамонтов аслэсьтыз гожтэм крезьгуро произведениоссэ «Италмаслы» быдэсъяны ӧз лэзьы. Соос пӧлын вал чингылиосын эктонлэн гурез но. Ми сое берыктӥм. Со шумпотон, милямлы шумпотон, пичи вормон, шуг-секытъёсыз, но азьланяз но ик, азьланяз но тыршом ми берыктыны шедевральный кырӟанъёсыз, шедевральной эктонъёсыз. Со удмурт творчество, со удмурт достояние, и сое вунэтыны уг яра. «Италмасысь» чингылиен эктонлы 50 арлэсь ятыр. Со репертуарысьтызы одӥгез тужгес но устоез но яратоноез номер луэ. Эктонэз пуктон бордын тыршиз Анатолий Бондарев, Игорь Моисеевлэн дышетскисез. Чингылиен постановкалы луыса, «Италмасэз» быдэс Совето Союз но кунгож сьӧрысь тросаз кунъёсын тодо вал. Шаерысьтымы 15 ёросъёслэн горд сюйлэсь лэсьтэм арбериоссы одӥг интые люкамын. Якшур-Бӧдьяысь кибашлыослэн юртазы «Улэп горд сюй» нимо адӟытон ужа. Татын вашкала вакытэ кутӥськемъёсызлы укшась тусьты-пуньыос, туала мунёос но мукет тунсыко ужъёс интыямын. Адӟытон «Гончарная мастерская» проект улсын ужа. Ар ӵоже шаерысьтымы кибашлыос тыршизы горд сюйлэсь турлы суредъёс пуктон бордын. Та адӟытон соослэн ужамзылы йылпумъян лэсьтэ. Котькуд ёрослэн горд сюйлэсь быдэстэм арбериосазы асьсэ виштызы пыӵамын. Узей-тукляос Пермь пӧйшур ӧръя ужало, дэбесъёс усто пӧрмыто пытсэтэн горшокъёсты. Ки почерксы адске, шуом, уже ми валаськом, тани шарканъёслэн ымныр тусынызы ик мукет соослэн мунёоссы, шуом, буёлоесь кыӵе ке но, алнашъёслэн буёлоосыз пиштӥсь буёло соос лэсьтэмын, кырӟало но кыӵе ке но формазы мукет. Егит финн-угор азьветлӥсьёс нош Удмуртиын. Элькунамы куатетӥез калыккуспо «Палэзян» фестиваль ортче. Ӝыны арня ӵоже удмурт, коми, пор, финн но мукет финн-угор егитъёс быгатонлыкъёссэс пӧртэм ужрадъёсын возьматыны чаклало. Нош удмуртъёс куноосты паймытӥзы ни нырысетӥ нуналаз ик, палэзязы ингожысь бамъёсын но миф суредъёсын. Музъем возиське ошлэн сюръёсыз вылын, нош со бадӟым чорыглэн тыбырыз вылын сылэ. Та вашкала удмурт миф сярысь тодӥсьтэмез ӧвӧл, нош мар вал солэсь азьло? Та юанъя малпанъёссэ Аня Образцова «До порядка» нимо суредэз пыр шараяз. Та милям не то что музъеммы, та улон. То есть улон, кудӥз луоз музъем, кудӥз луоз ошлэн сюръёсыз вылаз, кудӥз султоз бадӟым чипей вылэ. Аня удмурт кырӟась луыса тодмо, суредъёсыныз возьматонэз нырысетӥез. Ужъёсызлы «Ватэм пусъёс» огъя ним сётӥз. Мон туж яратӥсько милесьтым вашкала но али но кӧня ке воштэм мифологимес. Мыным туж тунсыко потэ, кызьы адямиос адӟо, кыӵе буёлъёсын соос адӟо основной образъёсты, то есть Инмарез, Шунды мумыез, Музъем мумыез, соос мар ке но, ми вераськом ке сое, ми же всё равно мар ке но син азямы милям пуксе. Вот, мыным туж вал интересно, кыӵе буёло со. Анялэн «Ватэм пусъёс» возьматонэз Эшъяськон юртын али ортчись «Палэзян» фестивальлэн программаез чотын усьтӥськиз. Оскон вань, Аня понна та бадӟым сюреслэн нырысетӥ вамышъёсыз гинэ. Суредасьлэсь палэнэ уг кылё гожъяськисьёс но. «Палэзян» фестиваль улсын «Ингож» альманахен тодматскон ортчиз. Таӵе бичет кемалась ӧй ни валы. И татын трос авторъёс люкамын, мон адӟисько, литература улэ. Литературалэн лулыз вань, удмурт кыллэн лулыз вань, озьыен со лыдӟисьёслы но сётоз, ну, эшшо но мургес пуштрос. Выль бичетын егитъёслэн ужъёссы: вылӥ дунъям проза, поэзия, критика, драматургия. Берло дыре та ӧръёс удмурт литератураын пыр-поч азинско. Со бордын ужа «Удмурт дунне» газетлэн редакциез. Ӵапак соос егит гожъяськисьёслы литературая «Ингож» семинар ортчытӥзы. Озьы редакциын ужаллям литературая кружокез улӟытӥзы. Николай Михайловез егит прозаик шуыны луоз. Солэн но чуръёсыз бичетэ пыртэмын. Со, мон малпамъя, ваньзэ бадӟым, бадӟым премия кадь. Кудӥз кинэ ке но вылэ ӝутоз, кинэ ке но улэ уськытоз, может. Но в основном адямиос малпаськозы, что вот сыӵе адямиос вань вал, сыӵе даура, соос быгатӥзы поттыны сыӵе сборник. Вылӥ дунъямон быгатонлык аръёсын кыда, шуо. Нош маин ушъяськыны быгато мукетъёсыз финно-угор эшъёсмы, ӵуказе ини «Палэзян» фестивальлэн бадӟым концертаз адӟыны луоз. Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.